Today, there's a Chinese course that lasts a few days. Chinese people have traveled to. They would like to study Dhamma. You guys, you live here in Thailand. Don't be lazy. Be diligent. If the Buddhism disappears, then you have to study in another country. It's difficult. So be diligent in your practice. When you have learned Dhamma, practice Dhamma, life becomes calm and peaceful. What I have taught you, mostly it's about how to get a stable observer with the correct kind of samadhi. In order to get a stable observer, is the lesson about is the study, the lesson about your mind in order to get the correct samadhi. I've emphasized many times about achieving a stable observer. Listen to my YouTube lessons because this is the weak spot for most practitioners. You guys don't have the correct samadhi. So your practice is not fruitful. The correct samadhi requires that the mind is a stable observer. The mind becomes an observer, a seer, knower, seeing the existence, seeing the changes of all the nama and rupa. Without a stable observer, without the mind being the stable observer, you will not be able to cultivate true wisdom. And the most difficult part of the practice is achieving a stable observer, being a knower, being an awakened, being a happy, lively mind. And the correct samadhi, it's a proximate cause for wisdom. So imagine if you already have the correct samadhi, next step is to cultivate your insight. In order to cultivate your insight, there are 3 ways to do it. First, you need to achieve the appana, the absorption samadhi, and come out of it, and then you can do the wisdom, the insight practice there. Second, use both wisdom and samadhi together. Get to the absorption to jhana, and then do your insight practice when you're still in jhana. And then the third way is to get the momentary samadhi and try to keep doing this to observe the insight development. So then that way you can have the wisdom leading samadhi. When the noble path happens, it will not happen just like that. It will occur within when you're in the absorption state. So when you can achieve the samadhi in the jhana level, when you skill at that, that means if you really skilled at doing samadhi and observing the mind, you can do it together with both samadhi and wisdom.
But most of you ใช้ guys ส don't มาธิ have พื้น the ฐานที่ ability จิต to เป็น get ผู้ to รู้ผู้ตื่น jhana. ได้ So use the ไป base เจริญ mind, ปัญญา which is the knower, the stable observer, เมื่อ using it ส to ติ ส cultivate มาธิ ปัญ wisdom ญาแก่กล้าพอแล้ว จิตจะ as เข้า the ฌาน ด้วยตัวเอง mindfulness เรา and ไม่ต้องเข้าฌา samadhi น จิตมันเข้าเอง are really good, and the แล้ว mind อ will ริย get มรรค ก็ into จะบังเกิด jhana ขึ้น on its own. And then that's when เนี่ยมันมี the 3 แนว noble ทาง path นะ ในการ will ปฏิบัติ occur. So there are 3 approaches for ใน your รุ่นนี้ practice. มันก็เหลือได้ But ทางสุดท้าย nowadays, most of the คนรุ่น times นี้ you have เป็น to ยุค rely ส on มา the ธิ third สั้น approach because you อา guys ศั have ย short คณิกะ attention. สมาธิ ที่จิตตื่นขึ้น You เป็น just ข need ณะ the ๆ แล้วเดิน momentary ปัญญาไป samadhi that the mind wakes up eat รุ่นครูบาอาจา momentarily รย์ หลวงพ่อ in เป็น order รุ่น to ท้าย develop insight. ๆ ที่เรียนแบบโบราณ For the คือเรียน masters, ทำสมาธิ myself included, that แล้ว go ค่อยมา down เดิ the นปัญ road ญา of using samadhi, leading wisdom. ครูบาอาจารย์สมัยก่อน In ท่า the นอยู่ past, ตามป่าตามเขา the masters stayed in the forest ไม่มีอะไร monastery. วุ่นวายมาก There were not ก็ so มีเวลา many ทำสมาธิมาก distractions, so they had plenty of เมื่อทำ time ส to มาธิ practice จนกระทั่งจิต samadhi รวมเข้าไป until they could ให้จิตรวมเข้า their ไป mind แล้ว could become collected พักอยู่ในสมาธิพอสมควร and they แต่ rest ที่จิต in หายออก samadhi จากส for a มาธิ while. ก็จะมาเดิน And ปัญญา then as the mind moves out of samadhi, the mind could start to do the การ insight ทำสมาธิ development. ระดับฌานนะเราใช้ So to do อารม the ณ์กรรมฐาน jhana ได้หลายอย่างเหมือน samadhi, กัน you can use many อย่าถ้าใช้ meditation ลมหายใจ object. เราก็หาย You ใจ could ไป use the breath, so you could สง keep บก็ช่าง breathing, ไม่สงบก็ช่าง มีสติอ whether ยู่กับลม it's หายใจ calm or not calm. ถ้าจิตละเอีย Just ด be แล้วลมระงั mindful บ with ก the ลายเป็น breath. แสงสว่าง But แล้ว if ก็ the เกิด breath นิมิตขึ้น stops and then there's เรียก some ว่าอุคห special นิมิต mental image as a bright light, แล้วพอชำนิชำนาญมากขึ้น and when you จิต become เราเล่นกับแสง really ได้ good at กำหน that, ด the แสง mind ให้ can กว้าง start to ให้ play แค with บเลยก็ these ได้ light, can อัน control นี้เรียก these ป light ฏิ to ภา be คนิมิต broad or แล้ว narrow. จิตก็เข้า เกิดปีติ เกิดความสุข เกิดความเป็นหนึ่ง เข้า So ปฐมฌาน you can get into the first หลังจาก jhana, นั้นจิตก็สามารถเห็นว่าการที่ and จิต then จะ the ไปอยู่ mind ที่แสง อย่ามีวิต that ก คือการ when ก the ลับเข้า mind ไปที่แสง มีวิจารณ์ คือ when การที่จิต still เคล้าเคลียอยู่กับแส stay ง with the lights, ยังเป็นภาระ จิตก็วางแสงสว่าง ทวนกระแสเข้ามาที่จิต so และ the จิตผู้ the รู้ก็จะ mind เด่นดวงขึ้นมา you realize once you're there, the เพราะ mind ว่ามีเอ still โก have ธิ some ภา thoughts วะ and ภาวะแห่ง contemplation, ความเป็นหนึ่งเกิดขึ้น และจิต and นั่นแหละเป็น then หนึ่ง อารมณ์ the มีเป็น mind แสนเป็น becomes ล้าน แต่ one. จิตเป็นหนึ่ง There could be many objects out เสร็จ there, แล้ว but ก็ the เดิน mind ฌาน is ต่อไป one. เรื่อยๆนะฌานที่ 2 And 3 then you 4 continue in the jhana to achieve the second and the third and the fourth jhana. นี่บางคนไม่ได้ใช้ So อาร for มณ์ที่ some เป็นรูป people, อย่างลมหายใจเป็ don't นรู use ป the meditation object แต่ that is ใช้นาม the rupa, นามธรรม but they use the nama ใน object, การเจริญเมตตา intangible. เรา For ทำใจ example, สบายๆ เจริญเมตตาไป just อาจจะบริกรรมช่วย doing the เมต compassion ตาคุณังอ practice รหัง together เม with ต a ตาอะไรก็ mantra. แล้วแต่นะ For บริ example, กรรมไป metta ไว้ก็ได้ kunang arahang metta, whatever your mantra แล้ว is. จิตมันจะเข้าฌาน เข้าอรูปฌาน And ไปเลย then the mind will อัน just เนี้ย go into ไม่มี the ป formless ฏิภาค jhana. นิมิตนะ ไม่มี Then 2 you มี will 3 not เรา have ไม่ต้องไปผ่านตรงนั้น any เลย patipaka พาสเข้าไปที่ความสง nimitta. บเลย Just you pass ห through รือ this ถ้า and ชำนา get ญในการ directly ดู to จิต the peace, the เรา calmness, ดู the ความว่าง tranquility. Or when you used to ความว่าง observing your mind, ใช้ความว่าง you can observe เป็น the อารมณ์ void. You can use แล้ว this ค่อยๆพาสเข้า emptiness ไปที่อ as รู a ปได้เลย meditation object. You can go เป็นลี straight ลา directly into ข the องการ formless ทำส jhana. มาธินะหลากหลาย นี่ย่อๆนะ สั้นที่ So สุด there's แล้ว so many เวลาเราไม่ ways มี of practicing your samadhi. นี่พอจิตไป You ทรง can ส do มา many ธิอยู่ things when you จิ don't ต have มันมี much ความสุ time, ข but when you have มี samadhi, ความ the อิ่มอก mind อิ่ is มใจ happy, the มั mind นก็ is ขี้เกียจ content. มันไม่ยอมเดินปัญญา That a lot of times ถ้า the จิต mind มัน just ไม่ยอม gets เดินปัญญา lazy and นะเราเข้า stay ส there มาธิ and would not develop insight. เต็มอิ่มแล้ว จิ
จิตมันถอนออกมา So then once you stay in ตอนที่ samadhi จิต for ถ a อน long ออกจาก while, สมาธิ as ถอน it ออกจาก starts ฌา to นนะ withdraw from it, this moment when it's ให้เรา coming out of รู้ the ลงไปที่ jhana, ร่างกาย be mindful of the ด้วย body. กายานุปัสสนานะเหมาะกับคนเล่นฌาน So เพราะว่า the mindfulness of เวลา the เข้าฌาน body ให้ is จิตมันเฉ actually ย very suitable for the ๆ จะไป people ดู who จิต do jhana ให้เกิดปัญ practice, ญา because when you in the มั absorption นไม่ค่อยมี state, อะไรให้ดู the มัน mind เฉ is ย still, there is not much for ๆ และ you ครู to บาอาจารย์ see. เวลาท่านท So a lot of ำกรรมฐาน masters, กัน when they do this, พอออกจาก when ฌา they นเนี่ do ยท่าน the จะพิจารณากาย practice, once they come out ตัวที่คิด of พิ the จารณา absorption กาย state, they ยั will งไม่ just ใช่ start วิปัสส observing นา the body. แต่เป็นอุ Don't บาย use ก the ระตุ้นให้ insight จิต to ทำงาน observe the body, but เพราะจิต เว observe ลา the เข้า body ฌา as น a มัน way จะ of ขี้เกียจแล้ว stimulating the mind to do พอ the ออกมา work, เดี๋ยว because ก็ as the ติด mind ความ gets เฉ into ย the ๆ ออกมา absorption state, the mind เดี๋ยว gets ท่านก็มี lazy อุบาย and ให้ it คิด comes พิ out จา with รณาร่างกาย kind of ไป void and stillness. ให้ So เกิด there's พ a อสม trick ค and ว the รให้จิต tactic กลับเข้า there ฌานไป is to observe the อ body. อกจากฌานมาพิจารณากายอีก Once you come out of the จน jhana, กระทั่งวันห you นึ่ง start to observe the จิต body มันสามารถเห็น until กาย one เป็ day นไตรลักษณ์ that the โด mind ยที่ can ไม่ต้องเจต observe นา that the body is ไม่ subject ต้อง to เจ the ตนา three จะเห็นไตรลัก characteristics ษณ์ without และ intention, จิตไม่เคย having ค่อย no ๆ พิจารณา intention, and you could กาย see เป็น the ไตร three ลักษณ์จนชินแล้ว characteristics, because the มันก็ mind is เห็น used to กายนี้เป็นไตรลักษณ์ contemplating โด on ย the อัตโน body, มั that ติ seeing it as seeing the และ three ครูบาอาจารย์ characteristics ส่วน of ใหญ่ the สา body ยวัดป่าแต่ก่ of อน the ท่านทำแบ rupa. บนี้ So this is the และ approach วิ that ปัส the สนาเริ่มต้น masters ที่ in the ไม่ได้ forest คิดพิจาร monasteries in ณา the แล้ว past practiced. This is the แต่ way ว่า they เห็น follow. This is ส the ภาวะ practice they อย่างที่ follow. มันเป็น So they แล้ว would เวลา just ท่าน see จะ the เข้าฌาน phenomena ท่านก็ as they truly are, and when ทำ they กรรม get ฐาน into ไป the ส jhana บายๆ ไม่ again, ได้อยาก they เข้า would ฌาน just do, they just ถ้าอยากเข้าฌาน practice, จิต they ไม่เข้า stay with the เข้าไม่ได้ meditation object without the desire แล้ to ว get ทำไป into the สบายๆ จิตก็เข้าฌาน jhana. ไป So they just take it ออกจาก easy, ฌานมา observing, พิจาร staying ณา with กา their ย meditation object. The mind would get ที่เรา there, ดูกายว่า and มั then นเป็ as น the ข mind องห comes ยาบ out, นะ and they ดู would จิต just ไม่ start ได้ to observe the จิ body, ตออกจากฌาน because มา they แล้ว cannot สงบ observe ส the ว่าง mind เฉ after ย jhana. ๆ ไม่ The เดินปั mind ญ is ญา too calm, ในการ peaceful, ที่ and ครูบา bright. อาจารย์ออกจาก You ฌานแล้ว cannot do มา the พิจารณากาย inside นั้น development. เป็นอุ So บาย then กระตุ้น coming out of the ให้จิตเดิน jhana ปัญญา and observe the body, that's จ the นกระทั่ง trick ต่อไป for the จิตมัน practice เดิน as ปั a ญ way ญา to ได้อัตโน stimulate มั the ติ mind to do the เว work, ลาสติระ to ลึกรู้ the mind กา to ยเนี่ย start บางที working again. So จิ after ต a while, มีพลัง sometimes นะ as the mind becomes สลาย mindful of กา the ยลงไปเล body, ย the ผม mind ขนเล็บฟัน can หนัง become เนื้อ so กระดูก so แตกกระจัดกระจาย powerful. It could ให้ destroy เห็ the นต่อ whole หน้าต่อ body, ตาเลย destroying the ไม่ hair, มี the ความสง teeth, สัยในกาย the bone, กายนี้เป็นแค่วัต the ถุ skin, เป็นแค่ก้อนธ and าตุ there เอ is ง no doubt about ไม่ the ใช่ตัว body เรา ไม่ anymore. ใช่ของเรา It's just a pile of จิตที่ไป elements. รู้ It กาย doesn't, it's not us, ก็ it's เป็น not แค่ธรรม self. ชาติอันหนึ่ So ง the เป็นธรร mind มชาติ becomes ที่รู้ aware อา of the รมณ์ body. It's just ไม่ the ใช่ตัวเรา ไม่ nature ใช่ของเรา that becoming เนี่ยท่านเดินสายนี้ไป mindful, becoming aware of the จนกระทั่ง body. ถึง This จุด is สุ the ดท้ายการ approach ปฏิบัติ as they keep going ท่านได้เห็น until the กาย final นี่คือ stage บ of รม the ทุกข์นะ development. ทุกข์เหมือนภู They เขา would ลงมาขยี้ see เลย that the ดูไป body เรื่อยๆบางที is it's full ร่าง of กายก็ระเบิด sufferings. เลยนะ ดูไป It's like a crush, แล้วก็จิ the ตก็ suffering ปล่อยวาง until one ร่า day ง it's กาย like ให้จิต the เนี่ยท่านก็ crush พ้น on the ทุกข์กับตัว mountain นี้ and it just bursts and อันนี้ explodes สา and ย disappear. สมาธินำปัญญา So this is the approach นี่ for the สาย people ปัญญา who นำสมาธิ using samadhi leading อันนี้ง่าย wisdom. นี่สมาธิ But กับปัญญาควบ for กัน the อันนี้ยากที่สุด type that use wisdom leading อันแรกใช้สมา samadhi, ธินำปัญญานะ เราต้องเข้าฌาน so ให้ the ได้ first one ออก using จากฌานแล้ว samadhi มาดูกาย leading wisdom, ดูกายหรือดูเวท and then นา once you แล้ว come ท่าน out บ of อกว่ากา jhana, ยานุปัสสนา เว observe ทนานุปัสสนา the สติปัฏ body ฐาน or เนี่ย observe the เหมาะกับ feelings. สมถญาณิก It's good อั for น the นี้จะต่างกั people บที่ who have the natural รู้กาย inclination เพื่อให้เกิด to do the สติ samadhi นะ samatha คนละแบบ type. กัน อย่างเราขยับตัวเราคอยรู้ It's สึก not รู้ the สึก same เรื่อย thing ๆสิ่ง as ที่ได้คือ using ส the ติ body movements to get พอ the มีสติก็ mindfulness. จะได้ That's สมา different. ธิ
that's how you achieve the initial state of the correct samadhi, and then that's when you get samadhi, and then you could do wisdom development after. So the approaches for the practice could differ so much, but in order to use both samadhi
ใช้สมาธิกับปัญญาควบ and กันทำไปที wisdom เดียวพร้อมกันได้ together. That's really, อันแรกเลย really hard. ต้องมีวสี So how do you ใน do ฌ that? าน So then you need to become นึกจะเข้าเมื่อ skilled ไหร่ก็เข้าได้ at going in and นึก coming จะ out ทร of งอยู่ jhana. เท่าไหร่ก็ทรงอยู่ได้ You want to stay in นึก jhana จะ for a เดินปั long ญญา time, then you ดู could ไต do ร that. ลักษณ์ You want to do ให้ the เห็น wisdom ว่าองค์ธรรม cultivation to observe the three ในฌานเนี้ย characteristics, ไม่เที่ยงเป็นทุ to กข์เป็นอนัต see ตาก็ทำได้ that whatever that แล้วก็ arises มีความ in, ชำนาญในการ even อ though อก you're จาก in the สมาธิ absorption state, you can still see the three การออก characteristics. จากส And มาธิ you ไม่ใช่ really เรื่อง skilled เล็ at ก ๆ นะ coming out of samadhi. ถ้าจะให้ Coming เข้า out ออ of กตามใจ samadhi ชอบ is not a ต้องฝึก simple เยอะเลย task. If you really เรียกมีว gonna สี be skilled at going in ใน and ฌา coming น out of 4 your อย่าง samadhi, that means you ชำ have นาญ to ใน be การเข้า really, สมาธิ really, ชำนาญใน really การ good. ทรงอยู่ในสมาธิ You have to ชำนา be ญใน really การเจ skilled ริ at ญปัญ going ญาใน into สมาธิ samadhi, แล้วก็ชำนาญใน staying การออก there, จากสมาธิ and แต่ cultivating ถ้าจิตเรา wisdom เข้าสมา within ธิ แล้วออกไม่เป็น the นะ ถอยจิตพรวด absorption ออกมา state, ปวดหัว and เล you ยนะ really have to be able to come out เดี๋ยวปวดหัวเลยไม่สบาย of it. So if you don't know how ยุค to นี้คนที่ exit ทำจุด your นี้ได้ jhana, นับตัว you ได้ may have a คน lot of ที่เรียนกับ headaches. หลวงพ่อ เหลือ Nowadays, อยู่ค you นเดี can ยว count the numbers of ที่ people ทำตรงนี้ who ได้ can do this. For all the เพราะว่า students ส that มาธิ study เขา with me, เขา I've ดี only เขาฝึก seen สมา one ธิมา because เป็ their นลูกศิษย์เจ้า samadhi คุณหนอ is เรี really ยนส good. มาธิมาตั้ง He แต่ used to be a student of 2510 Jalkuno, 11 trying to 12 อะไร practice อย่างเงี้ย samadhi since the แต่สมา Buddhist ธิ era ดี 2510 and have really เว good ลา samadhi. เดินปัญญาในสมาธิทำยังไง How do you จิต cultivate ถ้าทรงส wisdom มาธิอยู่ in นะ jhana when ได้ the ตั้งแต่ mind ปฐม has ฌานจนถึงฌานที่ samadhi from the first to the eighth jhana, 8 แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลง and then they can ของ see the changes, องค์ธรรม อย่างเราเห็นปีติเกิดขึ้นเนี่ย see the, เมื่อปีติเป็นของถูกรู้ถูกดูปีติเกิดแล้วดับ for ไป example, when ควา you มสุ have ข joy, ปรากฏ joy เด่น is ชัด being ขึ้นมา observed, ก็เห็น arises and ความ falls สุข away. ถูกรู้ถูก Happiness ดู arises, เกิดแล้วก็ดับไป is being observed จิต and ก็เป็น falls อุเบก away, ขา and then the เป็นอุ mind เบกขา becomes แล้ว equanimous. ก็ถูกรู้ถูกดูแล้วก็ดับไปอีก And this อาจจะเกิดปีติ equanimity ขึ้นมา is arises, being ก็ observed เห็น and ปี falls ติ away. เกิดแล้วก็ดับไป And then the หรื rapture อ or joy arises to see it ความสุข arises and เกิด falls ขึ้น away. นะเนี่ยรู้ไป Happiness เรื่อย arises and falls ๆ away. หรือว่าที่เห็นจิ Keep ต observing เข้าไป like จับ this, อารมณ์กรรมฐาน and then you ที่ would เรียกมี see วิตก that the ไปจั mind บแสงส start ว่าง หรือไป to จับความว่างอะไรอย่างเงี้ย catch the มีวิตก meditation object, ก็รู้ว่าจิต catching เค the ลื่อนเข้าไป brightness, ใน catching อารมณ์กรรมฐาน the จิตก็วาง emptiness. วิตกเนี่ยเห็นวิต So กเกิ then ดแล้วก็ as ดั the บ mind เห็นการ moves, ทำงานของจิตภายในสมาธิ the เล่นยากอัน mind นี้ start to ฟั catch ง all this, ประดั but บค it's วามรู้ really ไว้ hard. นะจะได้เข้าใจธรรมะได้รอบด้าน But you can understand แต่เอาเข้า Dhamma จ in ริ a งดูห broad น้า way, แล้ว but ทำ this ไม่ได้ is หรอก hard. But พวก I สมา see ธิ your สั้นมัน faces, ทำ and ไม่ I ได้ don't think you can do this. You guys have really ก short ว่าจะทำตัว attention. นี้นะมาฝึกกันนาน In แล้ว order การ to เจริญ achieve ปัญญา this, it ใน would ฌาน take a เนี่ย long time. And wisdom ทำได้จนถึงฌาน cultivation ที่ 8 inside jhana can ฌา do นที่ it 8 for ที่เรีย at กว่า any เนว level สัญ of ญานา jhana สัญ from ญาย first ต to นะ eighth. มีน้อยคนนะที่จะต่ำมาถึงตัวนี้ Very, บางคน very บอกว่า hard. There ใน are เน very ว few สัญญา people เนี่ who ย could ทำวิปัส achieve สนาไม่ this. ได้ อันนี้ไม่จริ Some ง people said in the eighth level of พระสา jhana รี you บุตรท่าน cannot สอนไว้ do บอกว่าถ้ายั the งมีสัญ wisdom ญาอยู่ cultivation. No, that's ถ้า not ยังไม่ true. สิ้นสัญญานะ As long as สมาบัติ there อะไร is ก็ยัง still ทำ perception, วิปัสสนาได้ เจริ you ญปัญ can ญาได้ still do แม้ในฌานที่ 8 anything. นะมีสัญ You can ญา do the wisdom บาง cultivation. เฉียบ As แท long บ as จะไม่ there's มี still สัญญา perception that แต่ it's ก็ยังมี really สัญ thin, ญาอยู่ it's still there. เพราะยังเดินวิ In ปั the สสนา eighth ได้ level of jhana, you can ก็ still มี do คนทำ the ได้นะ แต่ vipassana หลวงพ่อบอก practice ไม่ in ได้ the ว่าใคร eighth ท level. And there is someone who could do this. But I'm not going to tell you ำ who นี่ could ไอ้พ do วก this. ทำฌานก่อนแล้วมาเดินปัญญา หรือเข้า Especially ฌานแล้ว those ไป who เจ could ริญปัญญา achieve ใน the ฌานยุคนี้ไม่ absorption ค่อยเห็นนะ or do ไม่ the มีอะ wisdom cultivation in ยุคสมา jhana. ธิสั้น There are not many เราไม่ people who มี could ทาง do เลือก this. อื่น For people with เราก็ต้อง short ใช้อันที่ attention, สา you ม have no other choices. ใช้ปัญญานำสมาธิ So you ถึ can งจะใช้ use ปัญญา the นำสมา wisdom ธิแต่ leading สิ่งแรกที่เรา samadhi. ต้องมีนะคือจิตที่ตั้งมั่นนะ
So คือจิตที่ what มี do ส you มาธิ need ระดับหนึ่งแล้วแต่ไม่ถึงระดั to บ do ฌาน that? You need a stable observer, the mind that วิ is ธีฝึกให้จิตตั้งมั่น having หลวงพ่อสอ enough นอยู่ทุก samadhi วั but น not at the jhana level. ถ้าเราเข้าฌานไม่เป็นเราอาศัยสติ สติรู้ทันจิตที่ไม่ So ตั้งมั่น when you don't know how to get แล้วจิต jhana, จะ you ตั้ง need มั่นเอง mindfulness. When you have งั้ the นเรา correct ทำกรรมฐานสัก mindfulness, อย่างหนึ่ง then the mind will start to จิตไหลไปคิด slowly รู้ turn ทัน into a stable เนี่ย observer. จิตที่ไหล As คิด the ก็ mind ดับ moves to think, จิตที่ become ตั้งมั่นก็ aware, เกิด and then the mind that's thinking หรือเราทำ disappears กรรม and ฐาน the ไป จิต stable ไหลลงไป observer จม ไป arises. แช่ ไปเพ่ง อารมณ์กร So รมฐ as า you น practiced มี with ส your ติรู้ทัน meditation object, the mind จิตที่ moves ถ to ลำ the ไปเพ่ง meditation มั object, นก็จะดับ over focusing จิตที่ on ตั้ง it, มั่นก็ you จะ become เกิด aware of it. เพราะ Then ฉะ the นั้นถึงเราจะ over-focused ใช้ mind would ปัญญา disappear ทำ and ส the มาธิ stable observer would เราก็ต้อง arise. มีสมาธิก่อน So ใน in ระดับ order หนึ่ง to do และ this, บทเรียนที่พระพุท you ธเจ้า still ส need อน some เรียก level ไตร of สิกขา samadhi, even though you're แล้ going ว to have ก็ the จากอาทิ wisdom ศีล leading สิกขา samadhi. ให้มีศีลอัตโนมัติ So your ฝึกจนอัต practice, โนมัติ you need อาทิจิตต to สิกขา have ตัวนี้แหละ the ที่เรา morality จะต้องฝึก practice จน until กระ you ทั่ง have จิตเราตั้ง automatic มั่นเป็นผู้รู้ผู้ precepts, ตื่นผู้เบิกบาน observation, and then เส you ร็จแล้ว need เราก็ไปเดินปัญญา the study of the เจ mind ริญปัญ until ญา your สิก mind ขา becomes awake, become a งั้น stable ไม่ว่า observer, จะ and then เจ you ริญปัญ do ญา the wisdom ในแบบใด study. ก็ So ทิ้งจิ whichever ตผู้ way รู้ไม่ you ได้ do this ถ้าทิ้ง wisdom จิตผู้รู้ไปแล้ cultivation, ว you เข้าฌาน always ไปแล้วไม่ need มีจิตผู้ the รู้เราอยู่ mind เป็น that ฌานฤา is a ษี knower, that is an อ observer. ย่างอาราลดาบทได้ฌานที่ 7 อุทกดาบทได้ Just ฌาน like ที่ the 8 teachers of แต่เดิ the นปัญญาไม่ Buddha, ได้ทำวิปั they สส could นาไม่ achieve ได้ the 7th and 8th นะพระพุทธ jhana, เจ้าบอ but ก โอ้ they didn't พลา know ดโอ how กา to สใหญ่ do หลวงเลย vipassana practice. อันเนี้ยเพราะเขาไม่ The ได้มี Buddha จิต said ที่ they เป็นผู้ missed รู้ an ผู้ตื่นผู้เบิ opportunity กบาน because they didn't แล้ว have เราต้อง a ฝึกจิตให้ chance เรา to have a เป็น mind ผู้ to รู้ขึ้นมา become a ก่อน knower, to คือ become ถอนตัว awake. ออกจากป So รา you กฏ need การ to ณ์ทั้งหลาย have the เป็น mind แค่ผู้ becomes รู้ awake, ผู้เห็น become a knower, ส่วนนี้ที่ become หลวงพ่อจำจี้ distant จำชัย from มา any กนะคือว่า phenomena, มันคือ being จุด just a อ่อนที่ knower, ร้าย the แรงของ seer, นักปฏิบัติ because this is the weakness of บางที most ตั้งคอร์ส practitioners. นะทำวิปัสสนาทำไม่ได้หร Sometimes อก they do a lot of จิตตั้ง vipassana มั่นเป็นไงยัง retreats, ไม่ but รู้ it's จัก just เลย not จะ there. ทำ They วิปัส don't สนา even ได้ know ไง what it means to have a ยัง stable ไม่ผ่านบ observer ท of เรี the ยนชื่อ mind. จิตสิกขา They don't even, แล้วจะไป they เจ haven't ริญปัญ even ญาสิกขา passed ได้ยังไง จะไม่ the แต่เก่ง study เกิ of น the ตัวไป mind. There's no พระ way พุทธ you เจ้า can ส do อน the ธรรมะไว้เป็นขั้นเป็นตอนนะ insight อาทิ development. ศีลสิก The ขา Buddha ที่ had จิต taught สิกขาที่ปัญ that ญาสิกขา เราเรียนรู้ these จิต are ของ the เรา steps จน that กระ you ทั่ง need จิต to เราตั้ง follow. มั่น So you อัน observe นี้ the วัตถุประ mind สง until ค์ the ของ mind การรู้ becomes ตั a วนี้ stable นะก็คือ observer. ให้ได้สมาธิ So what is the object? เมื่อจิตเรา It's มีส about มา getting ธิ the แล้วเรา correct, ก็เดิน the ปัญญา objective is about getting the correct ถ้า samadhi. เราจะเดิน And ปั then ญญา that's when you ใน could ฌานก็ do เป็ the นอีกแบบ wisdom หนึ่งที่ว่า cultivation. นะ If you do จะ want เดิน to do ไป the เข้า wisdom ฌานแล้วออกมา cultivation ข้างนอก inside มาเดินปัญ jhana, ญา that's ก็ one ต้องใช้ thing. จิตที่ตั้งมั่น Or if you go in and จะ come เจ out ริญ of ปัญญา jhana, ในฌานก็ you ต้องมี need จิตที่ตั้งมั่น to have a stable observer. If you're going to แล้ cultivate วก็ wisdom in the ต้องเจ jhana, ริญปัญญาไปเลย then you still need a แล้ stable วค่อยเกิดฌา observer. นทีหลัง If อั you're นนี้ gonna เส้นทาง do ที่ the wisdom แนะนำให้พวกเรา cultivation and ทำ you เพราะเรา can ทำได้ the jhana down the road, because this is the ขั้นแร route กเลย that you ฝึกให้ guys จิต could เรา take. ตั้งมั่นเป็นผู้ It's รู้ผู้ about ดูก่อน getting the mind โดยการ becomes รู้ a ทัน stable จิตที่ไม่ observer, ตั้ง become มั่ a น knower ใน by กรรมฐาน becoming นั้นเดินแล้ว aware จิตหล of ง the ไปเรา mind รู้ that's not a จิตถ stable ลำไปเพ่ง observer. เรารู้ As ฝึก the เยอะ mind's lost, you ๆแล้ว become จิตมันจะ aware. ตั้งมั่นโดย As ไม่ the ได้เจ mind's ตนา fixating on something, you become aware. ตร And ง then ที่ you เราไม่ become เจต aware นา of สำคัญ it นะ ส without ติก็ต้องเกิดโด intention. ยไม่เจตนา ส So มาธิก็ต้อง mindfulness ไม่เจ has ต to นา be unintentional. Samadhi has กุ to ศ be ลที่เกิดโดยไม่ unintentional. ต้องเจตนาไม่ต้อง So จ the งใจอะ wholesome that เป็นกุศล arises ที่มี without กำลังกล้า intention อันเนี้ย is ถึง the เอาให้เดินปัญญาได้จริง superpower ถ้าประ level เภ of ท the ต้อง wholesomeness. บิ้วกัน That's นา when น you เลย can ต้องเจ truly ตนา do มีสติ the wisdom เจตนา cultivation. มีสมาธิ If you have to be กุศลที่มี intentional กำลังอ่อ about น having mindfulness and เดิน samadhi, ปัญญาไม่ได้ that's ดีเท่าไห still ร่หรอก weak เดี๋ย level ว of ก็ฟุ้งซ่าน
calmness, you will not be งั้ able นพว to กเรา do อย่า the ทิ้งการ wisdom cultivation ทำกรรม and ฐา the นใน mind รูป gets แบบนี้ scattered แล้ว easily. คอยรู้ทันจิตตัว So เองไว้ don't จิตหลง forget ไป the จากกรรม form of ฐานก็รู้ จิ practice. ตไปเพ่งอารมณ์กรรม As ฐา the นก็ mind รู้ moves away from the หลัง meditation จากนั้นเรา object, ก็ you มา know, เดิน and ปั the ญญา mind ได้ is แล้ว จิตมันเป็น fixating คนดู on the แล้ว meditation object, you know, as การ the ดู mind becomes การเจริญปัญญา นะ มั an นมีสองปีก observer. ใหญ่ ๆ คือดูรูป So the ธรรม ห wisdom รือดูนามธรรม cultivation, you can ใช้ do ได้ it ทั้ง on คู่ two ครูบา อา approaches, จารย์ที่ดูรูป observing ธ the รรม rupa or จนแตก nama. หักเลยก็มี So a lot of หลวง of พ่ออานนท์ masters had observed the ท่านเจ body ริญกาย until
they got enlightened. So they just keep observing the body until that moment when he, พระอานนท์ achieved the final Arahant enlightenment, or พระสารีบุตร just observe the feelings of พระอนิรุต just observe the mind, the behavior of the mind, or the ones that use the Dhamma as the meditation object. It's the Buddha. But nowadays we cannot tell who's who uses what. Just so many things. So in order to cultivate wisdom, I use the wisdom lead samadhi. So there are two kinds as well. If you skill at observing the body, keep observing the body. For example, as the body breathe out, just know so. By body breathing in, know so. But the mind is a stable observer. You see the body breathing. It's being observed. It's not us. It's non-self. Or see the body standing, walking, lying down, sitting. The mind is a stable observer. The stable observer is really hard to understand. Some people try to maintain, cradle it. So it's the mind that is tainted by greed. If it's tainted by greed, it's not the quality stable observer. If the body is sitting, be mindful of it. You see that the body is being observed, that it's not self. It's like a robot sitting there. As the body standing, walking, sitting down, lying down, you see the body moves. It's like seeing a robot. It's not us, it's non-self. Or you could observe the body moves and staying still. The mind is a stable observer. You see the body moves and staying still, being observed. They are impermanent. They're subject to oppression, to changes, and they're not self. You see it. You're not thinking about it. And in order to see it, you need a stable observer as your mind. Your mind has to be a stable observer. So when you observe the body, that's the approach. Or you could see the body as elements. The fire, this earth, the water, and the air. So if you study from the theory, for example, just one strand of hair, it's got 4 elements: hair, skin, teeth, bones. So you could see the bone, this flesh, these were the earth, the water, all the liquid in your body, your urine, your blood. It's the water, the air flowing in, the air inside your stomach as the air moves in order to push the food forward. The air goes out from below, the air goes out from above. The air is being breathed in the nostril, in the digestive tract. The air is in these tracts. If you could see any one of you seeing the air that's passing through your butt as yourself, if you see that, you'll be nuts, you are crazy. Can you see that the body laughing is us? The fire element is the heat inside your body, the warmth in the body. When you eat, you feel the warmth, the heat is happening inside your stomach. It's burning the food. The fire is doing the body. It's burning the body. It's making the body age. If you have lived for a long time, your body has been burned for a long time. So the body is aging, and eventually these elements just separate out. So observing these elements is easy when you can achieve
very good ของ samadhi. ง่ายๆก็คือร่างกายหาย So ใจ what's ร่างกาย easy? เคลื่อนไหว See the body ร่างกาย breathing, ยืนเดิ see น the นั่งนอ body นเนี่ยคอย moving, รู้พวกนี้ไป see the body แต่รู้ด้วย postures, จิตที่ see ตั้ง the มั่น body ไม่ใช่ movements, คิดเอา but observe it แล้วเรา with จะเกิ the ดปัญญา stable เห็นไตรลักษ observer, ณ์ของร่างกาย and then you start to see the three แล้วถ้าเดินไปเรื่อย characteristics ๆนะเรา of จะ the เห็น body. ไอ้ And ร่าง if you กาย keep เนี่ย doing this, ที่เคลื่อนไหว that เปลี่ the ยนแปลง body เป็น that สิ่งที่จิตไป moves, รู้เข้า it's being แล้วบางท่าน observed นะท่านก็เลยเห็น as the ด้วย body ตัวจิต changes. เองก็ไม่เที่ยง And เป็นทุก then ข์เป็นอนัต eventually ตา you เห็น see คว that บ the กัน mind itself เพราะอารมณ์ are กับจิตนั้น also เป็นของคู่ subject กัน to these นะ three ถ้ารู้แจ่ characteristics มแจ้งว่า because อารมณ์ที่ these เป็นไตรลักษณ์อะ objects. จิตที่ไปรู้อารมณ์ก็จะปล่อยเห็นง่ายเพราะมันเป็น So ไตรลักษณ์ if ด้วย you see that ก็ปล่ the อยวางจิต ได้ objects being observed are subject to three อันนี้ characteristics, เดิน the ปัญญาด้วยการ observer ดูกาย themselves are subject to the three นี่เดิน characteristics. ปัญญาด้วยการดูนาม You ธร will รม start to see นะ that. จิตเราตั้ง So มั่นอย่างเงี้ย however, some of you เรา don't ก็เห็น observe จิ the ตใจ body เรา or the เปลี่ยนแปลงต tangible, ลอดเว you ลา observe the เดี๋ยวก็สุข intangible. เดี๋ยว So ก็ you ทุกข์ observe เดี๋ the ยวก็ mind, ดี the เดี๋ยวก็ร้า nama. ย อันนี้มัน So จะคล่อง sometimes you're happy, ระห unhappy, ว่าง sometimes เว it's ทนา good, นุปัส sometimes ส it's นา bad. สติปัฏฐาน กับจิต So ตานุปัสสนาสติ it's ปั a ฏฐาน hybrid between แล้วถ้าภาวนา the ชำนาญมันก็จะเห็น observing ตัวสัญญาทำ the งานด้วย feelings นะ and ก็จะเห็น the เวทนา mind, สัญญา สั and ง you ขาร might ทำ even งาน see ตัวเวทนา สัญญา สังขาร ไม่ใช่จิตนะเรียก the ว่าเจต mental สิก formations คือ and ส the ภาวะธรรม ที่ perceptions เกิดร่วม working. กับจิต ประกอบกับจิต So these are the ทำให้จิต mental นั้นวิจิตร factors พิ that สดาร arise together with อ the ย่างจิต mind. โกรธเนี่ย So making จิต the โกรธคือ mind อะไร different, the จิต mind โกรธก็คือ showing different จิตบวกกับความโกรธ phenomena. มารวม For กัน example, เรา what เลย is an angry เรียกว่า mind? จิต It's โกร the ธ mind as is the anger จิตโลภก็คือ together จิตกับความ arising. โลภมา It's รวม called กั an น angry mind. จิตสุขก็ Or คือ the จิตกับ greedy ความ mind สุข means มา the รวมกัน greed and จิต the ทุกข์ mind ก็คือจิ arising ตกับ together. ความทุกข์มารวมกัน The suffering, the ลำพัง unhappy, จิต and เอ the ง mind, it's the เป็นแค่ธรรม unhappy ชาติที่รู้อารม mind ณ์ arises together. The ไม่ mind ดีไม่เล itself วอะไร is ทั้ง just สิ้นนะ เหนื some อดีเหนือเลว nature that is เป็นกลางกลาง being เข้า the กับฝ่ายดี observer. ก็ได้ เข้ากับความปรุง The แต่งฝ่าย mind ชั่ว can ก็ได้ arise, can พ้ be นจากความปรุง together แต่ง with อื่ the นได้เลย good or the นะ bad อัศ parts, จรรย์ or it could be free from any ให้เรา mental ฝึกจิตเรา formations เป็ or นผู้รู้นะ fabrications, แล้วเราก็ but ดู they ค can วามเปลี่ยน arise แปลงของ together. จิต So as you train the mind to เดี๋ยว become จิ a ตก็สุข knower, เดี๋ยวจิตก็ and ทุ you กข์ see เดี๋ยว the จิตก็ดี เดี๋ changes ยว of จิต the ก็ร้าย mind, you see the mind is good, is ดูไป bad, เรื่อยๆนะ it's มันจะก้าว evil, ไปสู่ it's ธรรมานุปัสสนา kind. ได้ Eventually, you ไม่ will เห็น get เลยจิต to สุข see, จิตทุกข์ จิตดี จิตชั่ว you will be able to มัน practice ตามหลัง the ผัสสะ mindfulness of Dhamma. การกระทบอารมณ์ อย่างเราเห็น So หน้าคน whatever ที่ that เรารัก comes to เนี่ย contact, for เรา example, ก็ you ดี see ใจ the face of ความดี someone ใจ you ก็ love, เกิด you become เห็น happy, หน้า you คนที่เรา glad. เกลียดแล้วโท The สะก็ gladness เกิดอย่างเงี้ย arises when you see someone you เห็น hate. ดอกไม้ส The วย ใจ hatred, เราชอ the บ anger arises. ห You รือใจ see a เราเห็น beautiful อะไร flower, สวย your ๆ แล้ว mind มีความ likes สุข it. You might see อากาศ something ร้ beautiful อน and ๆ your ลม mind พัด is มาเย็ happy. น When ๆ มี the ความสุข heat, นะ when คอย the รู้ weather ทัน is hot, when นี่ there's คือ like a รู้ cool ความ breeze สุข coming, ความ your ทุกข์ happy arises. Happiness arises. รู้ You กุศ become ล อกุ aware of ศ it. ล Be เดี๋ยวตา aware เรา of มองเห็นพระ happiness บิ and ณฑบาต unhappiness. You see the wholesome and คนหนึ่ง unwholesomeness. เห็น You พระ see บิณฑบา a ตแล้ว monk ก็เกิดกุศล doing ปลื้ the มอกปลื้ม walking ใจ to โอ้ get พระ the ศาสนา alms. ยังดำรงอยู่ Oh, you ดีใจ see ป the ลื้มใจ monk and you feel เห็น happy. แล้วมีความ Oh, สุข the Buddhism still เรามีของ remains. You เราก็ feel ไปใส่บาตร happy. เราไม่ You มีข feel องเราให้ glad. คน And อื่น if ใส่ you have food เราก็ to ยังปลื้ offer, ม you ใจ go to นี่เรี do ยก it. ว่าอนุโม You ท see นา someone else นะ offering the เรา food, ได้บุญ offering นะ the ไม่ใช่ไม่ได้บุญ food to ไปเห็น anything คน to อื่น the ใส่บาตร monks. แล้วเราปลื้มใจเราก็ได้ Or บุ you ญแล้ see ว someone else do it, เนี่ยไม่ต้องเสีย you สตั feel งค์ glad for them. แต่ You ถ้าเราขี้อิ also จฉาเราไม่ได้บุญนะเห็นคนอื่นใส่บาตร get แล้วว่าโอ้ the มันใส่ merits. บาตร But if you're the ทำตัว envious เป็นคน type, you ดี see someone อยากให้คนอื่น to เห็น do ว่า the ดี food offering เนี่ย to the ตัวอิจ monk. ฉาไม่ You มา feel envious เห็น and ไหม you feel that, ตาเรา oh เห็ my น God, they're รูป showing off, they're เป็นกุศลก็ pretending ได้ to เป็น be อกุศ someone ลก็ได้ good. You can เห็น see ว่า an สุขก็ได้ image ทุกข์ก็ and ได้ the mind could be wholesome หู or จมูก unwholesome, ลิ้น could กา be ย happy, ก็เหมือนกันกระทบ unhappy. อารมณ์แล้ว Whatever. เกิดสุขเกิด These ทุกข์เกิด sense กุศล
yours comes to contact with anything, it could be happy, unhappy, wholesome, unwholesome. The mind start to fabricate, start to think. It could be happy, unhappy. It could bring many things. What's interesting is you cannot choose. Whenever something comes to contact, whether it's the happiness, unhappiness arises, whether it will be wholesome or unwholesome that arises, because it's not self, it's not under your control. There is this one mind that would choose, would select what would be the wholesome or unwholesome mind. There is this one type of mind that fabricates this.
The mind is just not one singular mind. There are 89 kinds of the mind. There in detail, there are 121 kinds. You don't need to understand of them. 48 kinds are the worldly sense, and so many kinds belong to the jhana. You just have the wholesome, unwholesome. But you can observe what you have. You don't need to have the minds that you don't have that arises in different states. So as you could see any phenomena, just become aware. Wholesome, unwholesome mind that arises after this, become aware of it. Keep observing this. Happy, unhappy, just see this. After a while, these happiness, unhappiness, wholesomeness, unwholesomeness, these are just the mental factors. The mind just become aware of these. These are easily observed. The mental factors could easily be seen that it's not us. Good, bad is not us. But when you observe the mind, in order to see the mind that are subject to the three characteristics, how to do that? You need a stable observer, as the mind has to be the stable observer. It has to be there everywhere. So when you have a stable observing mind, so whenever there's a stimuli arising in the eyes, the mind that was a stable observer ceases, and then the mind just take the perception at the eyes, and then the mind that arises in the eye, it stops there, and then the mind comes back to be a stable observer again. The mind doesn't move back and forth. The mind that is a stable observer is one mind, and the mind that arises to perceive something at the eyes is another. So the mind that arises a stable observer again, if it moves to the ear, the mind that arises at the ear disappears, and then there's a third stable observer arises again. Don't try to maintain the mind and make it still. That's not the wisdom cultivation. You're not doing the insight development. So if you make the mind still and then make it empty and it's like a void, and then I reported to Luangpu that I was doing this. This is the mistake I made. I reported to Luangpu, and then the mind is just empty. And Luangpu Dun told me that I already made a mistake. The mind is a stable, is as an observer. I was making a mistake of controlling my mind. The mind will think, will fabricate, and I try to force it until it becomes a stillness, still mind, and not doing the mental fabrications. I was interfering with the working of the mind, the natural working of the mind. Your job is to be observing it the way they truly, truly are. First, you can observe the mental factors that arise together with the mind. To see the mind is arising. Together with this is angry mind, it's happy mind. After a while, you see this anger separating out from the mind. The mind is being observer. Eventually, it will come back to the mind, and you just get rid of anything that interferes with the mind. And then at that very subtle level, you see that the mind arises at the eyes, the mind moves to the ear, arises with something that comes in contact with the ears. So the consciousness that arises, so in the five aggregates, there's like a rupa, feelings, perception, memory, mental formations, and the consciousness. These four things are being observed. The first four are being observed. The consciousness is the observer. It will become aware of one of the four. It could become aware of the body. It won't know the other three. If it knows the feeling, it won't know the other three. It can't do this anymore. It could become aware of the perception. It could become of the formation. But if they arise together with the consciousness, and then you misunderstand that these five things is us. So if you keep separating, you see these five things as separate. You have the wisdom, and eventually you start to see that the mind itself is not us. It's something that arises and falls away.
its nature is to comes and goes, and then you will have to be able to get rid of the wrong view that the mind is also us itself. So if these four is not us, it's about if the fifth thing is not us, it's staying in this world. It sounds like something very philosophical. It's actually not philosophical, it's the truth. So the insight development, it takes steps, it goes in stages. When you have the wisdom leading samadhi, you see happiness arises and falls away. Wholesomeness arises and falls away. Keep observing this. You see the mind arises and falls away. You keep observing this until at some point the mind will get into absorption on its own. Then you have full wisdom, and the mind will get into the wisdom, gets into the absorption. Even though you had never been able to do it, the moment that the noble path arises, occurs, even though you had never been able to do the absorption samadhi, the mind gets into jhana on its own. That's when the wisdom could lead samadhi, and then that's the noble path arises. The noble path will arise in appana absorption level. So when you observe the mind, there are three rules. Let the feelings, let whatever phenomena arise and observe. Don't search what the mind is. So if you're gonna search for the mind, it could be another eon. You won't find it. Let the feelings arise and become aware. If you see someone, the anger arises, and then you be mindful that the anger has arisen. You see a Miss Universe, you feel the lust, and the lust arises. You become aware of it. You become mindful of it, and it's not like yesterday. You become aware. It has to be immediately that moment. It's the continuum. The present continuum. So it's present, but it's continuous. It's next, immediately after. When you observe the nama, you're gonna see the unwholesomeness arises. That moment that unwholesomeness arises or wholesomeness arises, that's the moment you don't have sati. Then you have the mindfulness. The unwholesomeness disappears, and then the moment you have mindfulness, all the defilements disappear, because defilements and mindfulness cannot arise together. When you observe nama, so it's that the continuous present. So, but when you observe the mind, you can observe it simultaneously. So you can see the body at the present moment. So when you practice and you move your hands, the mind is not an observer. Then you're not aware of the movements. You're not going to be able to observe. You're not going to be able to cultivate any wisdom. So when you observe the body, the rupa, observe in the present moment, that is standing, it's sitting down, it's moving, it's walking, it's breathing out, it's breathing in. Observe like that. When you observe the mind, you could see this greed, this anger. These you will observe it as a continuous of the present moment, just immediately after that moment. So when you observe the nama, the difference is just the present moment or the continuity of the present moment. So that's the first rule for body and mind. So second is being an outside observer. Don't go in. But when you don't know what it means, when you have the stable observer, you don't know it, your mind will move towards the object that's being observed.
So you're not really truly observing as outsider. So you have to be able to observe as an outsider. Just like when you go and watch something in the zoo, you observe a hippo area in the zone. If you don't know how to do it, you go look at the hippo until you fall into the zone of hippo. So then you fall, if you observe the body, and then don't let it sink into the body. When you observe the nama, don't let the mind sink into the nama. If the anger arises and the mind gets sink into the anger, don't do that. You have to be able to observe like an outsider. You won't have any bias when you observe them. You'll be able to see the truth. But if you get sucked into it, you won't be able to see the truth. So that's the second rule. The first rule, if it's the nama, you're gonna observe it with the continuity of the present moment. But if you observe the rupa, you can observe it simultaneously in the present moment. The second thing, just don't jump into it when you observe it. Be an outside stable observer. And the third one, don't interfere with what you observe. For example, you see the aversion, the anger arises, the mind is irritated. That the moment you feel, you observe the anger, and then the irritation that arises, it's actually the repercussions from the anger that has arises. That moment when you become aware of the anger, but you still feel the frustration because it's the repercussions, the consequences of having the aversions. For example, it's something you cannot avoid. So when you have consequences of something, you have to live with it. Like you born with this body, you have to live with it. So anything that arises, good or bad, happy or unhappy, when you become aware, just become aware as an outsider and don't interfere with it. But if you become aware of it and you're not neutral because you happy about it, you're glad about it, or you're not glad about it, be observing again the reactions, the movements. So unless the mind is a true stable observer, you won't be able to do this, and then you won't get to achieve the neutrality or the equanimity about whatever that is being observed. So you have to be equanimous in order to have the true wisdom. So for example, if you're not truly equanimous or neutral, you see you you read the news about the Americans and the Iranians. So you're not neutral about it. And then, everyone, if you're not neutral, you side with one side. But if you're neutral, you see that everyone is just suffering. But you cannot command it to be equanimous or neutral. If it's glad, happy, or unhappy about whatever that you have just observed, be mindful of it. It's a little complicated, especially at the beginning when you do the wisdom cultivation inside samadhi. What's hardest is the hardest when you do samadhi and wisdom together. You have to be really skilled. You have to be really good at observing the mind. So that's it for today. For the teaching, I think this is it for today because I'm running out of energy. Number one, ทำในรูปแบบทุกวัน 3-5 ชั่วโม my ง form of เน้น practice เดินจงกรมเป็นหลัก every day is 3 to เป็นคน 5 ที่สับ hours. สริต I และ do ช the อบคิด walking ฟุ้งซ่าน meditation. I have a ระหว่าง tendency วั to น get สติ angry and เกิ the ดขึ้น mind เอง gets บ่อยขึ้นกว่าแต่ scattered. ก่อน จากการ During เค the ลื่อนไหว day, the mindfulness คิดก่อนพูด arises และ more ท often ำมา from ก the ขึ้น body movements. เห็น I ความ think คิด before I และการ speak ปรุง or แต่ง take เกิ action. ดขึ้นบ่อย I see the thoughts เมื่อเห็นจะ arises, ส the ลายไป fabrications แล้ว arises กลับ more มาอยู่ often. ที่ Once กา I ย see it, it ความ disappears ทุกข์ and ใน I ใจ would come น้อย back ล to the ง body. ที่ป The ฏิบัติมาถู sufferings ก in the ทางไหม mind ค is ะ a lot less. Am I on the right path? That's correct. Do more. What you've done is good.
Your mind's not the same anymore. รู้เนื้อรู้ตัวแล้วมีอะไรเปลี่ย You นแปล have ง to เราก็ be เห็นได้แล้วใช้ได้ที่ทำอยู่ดี aware. คนที่ Whatever สอง that you have, that's good. คนที่สองอย่าติดประคองจิตอยู่นิดนึงอ่ะ เบอร์สอ Number ง 2, you're still trying to เดินจงกรมทุก maintain วัน the. วันละ1 ถึง 2 I ชั่ do ว the โมง walking meditation รู้ for สึก 1 to ร่าง 2 กายเคลื่อน hours ไหว per day. ใจเป็นคน I ดู try to observe the หลง body แล้วรู้ movements and the mind จิต observing ตื่ it. นขึ้นได้บ้างแล้ว When the mind's lost, ชีวิต become ระหว่าง aware. วัน Mind's ดูการเผล awaken a อ little คิด bit. แล้วรู้ During the เท่าที่ daily ทำ life, ได้ I see the mind's เป็นคน moving โท as สะ much as จ I ริ could ต see. เห็นการ I'm เปลี่ the ยนแปลง angry ของจิต type. ใจ I ที่ could ไม่ see แน่ the นอน mind เกิดขึ้น moves, เอง changes that is เห็นพ so อใจไม่พอใจ uncontrollable. ได้บ่อยขึ้น I could see the โปรดเมต satisfaction ตา and ชี้แนะการปฏิ dissatisfaction บัติ more ค่ะ often. ไอ้ที่เห็นเรา Please เห็นถูก provide แล้ว me นะ with guidance. แต่ตอน Whatever เนี้ you ย see is good, เรา but ประ at คับ this ประคองจิต present ให้ moment, นิ่งๆผิดธร you're รม trying ชา to ติดูออกไหม cradle the mind, try จิ to ตตรง make นี้ไม่ it เป็นธรรมดา still. หรอก It's not มันไม่ดี natural. นะ This ตั is ว not เนี้ย ordinary เสียเวลา mind. This is not จิ good. ตที่ดีคือจิตธรรม You're ดา wasting time. อย่าไปประคอง A good mind is อ่ะ the มันจะเฉ natural ย mind. ๆซื่อบื้อ Don't ไป try เลย to ไม่ดี maintain ให้ anything. จิตมันทำงานตามธรรมชาติอย่าเข้าไปแทรกแซงมัน So เราแค่มีสติ don't ตามรู้ความเปลี่ยนแปลงของ interfere มัน with ไป the เรื่อย mind. ๆ นะ Just อัน follow อื่น the เราใช้ได้แล้ว changes ล่ะ in the พ mind. ลาดตรงที่ไป Everything รัก else ษา is จิตให้ good. นิ่งๆนี่ You in trying to make it เบอร์ control สา the ม mind to be still. เบอร์ 3 Number 3, ทำในรูปแบบโดยการนั่ แป๊ ง บ ส หนึ่ง มา my ธิ form of เบอ practice. ร์สองเวลาภาวนาไม่ต้อง Number ตั้ง 2, ท่า when you ตั้ง practice, you ท่า don't have จะ to ภาว get นา into แล้ว the มันจะเกร็ง posture. The posture for มันจะไม่ practice ใช่การรู้ตามความเป็นจริงแล้วจะดัด is แปล not ง going to be natural. เป็นการดัดแปลงจิตนะ You are trying to จิตจะซื่อ interfere บื้ with อ the ไป mind. ทื่อๆไม่ดี So then the เบอ mind ร์สาม gets เบอร์สามดีอยู่แล้วล่ะอ่ะ dull. เบอร์ Number 3 3, you're already ทำใน good. รูปแบบโดยการนั่งสมาธิ My วันละ form of 1 ชั่วโม practice, I ง do sitting อยากสอ meditation บ for ถาม an ว่า hour. ตรงกลา I ง would like ระหว่า to งความเผลอและควา ask มเพ่งเป็นอย่างไรค Luang รับ Po, ไป what's เอา the อะไรมา middle between สงสัยรู้ the ว่าสง mind สัย is อย่าแสวง scattered หา or the mind is รู้ส over-focusing? ภาวะที่กำลังมี So กำลังเป็นไป when เรื่ you อย have ๆ นะ this curiosity, ไม่ต้อง just ค้น become คว้า aware คิ of ดพิ this จารณาใด curious. ๆทั้งสิ้นเลย Don't think, รู้ don't ตามความเป็นจริงไป research. เรื่อย Just be aware of ๆ the ใจไหลไป truth คิดทราบไหม as they truly are, of the พ phenomenon, ยั of ก the หน้าทราบ object as ไหม being known as they truly are. เห็นไหมพยักหน้าตะกี้กับตอนเนี้ยความรู้สึกไม่ Can เหมื you อนกัน see that you're nodding, ตร that ง the ที่ feelings are not จ the งใจ same? รู้นะใจ When จะ you're แน่น nodding, ๆ when ขึ้น you're มา intentional, trying to ค่ observe อย it, ๆ ไปตามธรรม the ชา mind ติ gets จิตใจ stiff ก็ and ทำงานไป tight. ตาม If ธรร you มชา move ติ แล้วเรา naturally and the ต่าง mind กับคน works ธรรมดานิด naturally, เดียว the คนธรรมดา difference ร่างกาย between เคลื่อนไหวมันก็เคลื่อนไหวตามธรรม anyone ชาติ out, นั่นแหละ any แต่มัน pe- ไม่ or มี the ส other ติ people, the พอเรา people เติ who มส move, ติเข้า move ไปอีกตัวเดียว naturally, เท่า they นั้น don't เอง have the mindfulness. You ที่ just ฝึกอ need ยู่ the ใช้ได้นะ mindfulness. ไม่คิ Whatever ดเย that อะ you นะ practice is good. คิดมากยาก You นาน don't think too รู้ much. สึกเอา If ไม่ you คิด don't เยอะ overthink, you เอ will not อ make รู้ much สึกไป progress. That's good. Just keep เบอร์สี่ observing. เบอร์ Number สามการภาว 4, นาใช้ได้นะ number อย่า 3, อ your ย่ารีบ practice ร้อน is อย่า good. สงสัยเยอะ Don't rush. รู้ Don't รู้ ask ซื่ too อ many questions. ๆ เบอ Be ร์สี่ just observe เบอร์ naive in a 4 naive way. ดูจิตเห็นทุกข์ชัดกว่าสุขและ Number เฉ 4, ย I ๆ พอจิต see เข้าไปจับ the กับความ suffering คิด is more than ก็ปรุงโล happiness. ภะ But โท when the สะ mind ขึ้นมา moves เอ to the ง thoughts, เดินจ and ง then กร the ม greed ถ้าจิ and ต the ไปทาง anger ตา rises on its จะ own. รู้สึกตัวได้เร็วกว่าจิตหล If ง the คิ mind ด is lost to เห็ the นว่า eyes, ใจ I อยาก become ก็ aware ทุ more กข์ easily. ไม่อยากก็ทุกข์ When the mind is จิต greedy, ยัง I ไม่ค่อย know. เดินปัญ When ญา the greedy is when ตั้ง my ความ when ป I'm ราร not ถนา when I, จะพ้น when โล I feel ก greedy, I แต่ become ยัง aware. ขี้เกียจและอาวรณ์ I ในกา have มสุข the อยู่มา desire ก to be รู้สึกว่าปฏิบั transcended ติไม่ from ก้า this วหน้า world. I still ขอคำชี้แนะ care ค so รับ much about the ปฏิบั sensual ติก้าวหน้า pleasures. นะปฏิบัติเก่ง Your มากๆเลย practice is good. You have made จิต good ก็ตั้งมั่น progress. ดีเห็น The สภา mind วะ is ได้ a stable ได้ชัดเจน observer. ดี You could see a lot of phenomena very ส่วนที่ clearly. จิตไปติดกามเป็นเรื่องธรรมดา But นะ the mind is still ก attached ว่า to จะ the ละกา sensual มได้ต้อง pleasure. ฆ่า It's ตัดขา okay. You gonna be able to เอา get แค่ rid of ว่าใจ these
sensual เรามุ่งมั่นที่จะ pleasures. พ้นทุกข์ไปเรื่อยๆเดี๋ยววันเดียว It's มัน at ก็ละเอีย the ดแหละ non-returner มันละกามได้ level. เพราะมันเห็นทุกข์เห็นโทษของกาม So you're gonna see ตราบใด this ที่ยังเห็นว่ากาม the เป็นของอร่อยมันจะไม่ละ bad, เราวันใดเห็น the ว่ากามนี้นำทุกข์นำโทษนำภาระมาให้ the จิตมันจะละ burden
of the ที่ body. ทำอยู่ถูกนะค่อย Once ๆ your ทำไป mind could ทำ see ดีแล้ว this, ล่ะ then ไม่ต้อ that's งรี when บ you ร้อ will น get rid of the sensual pleasure. You don't need to เก่ง rush. What you do is ถู good, กเป๊ะเลย really good. เหลือ That's แต่ทำให้พอเท่านั้น absolutely นะทำไป correct. Just do until it's enough. เบอร์ 5 Number 5, เบอร์ 5 ฝึกสติหลงแล้วรู้ เห็นทุกข์ but มาก try ก to ว่าสุข do เดิ to นจงกรม practice เฉ that ลี่ย when วัน the ละเกื mind อบ is 3 lost ชั่ and วโม become ง aware. มีควา I ม do จริง walking จังในการปฏิ meditation บัติ for มาก almost ขึ้น 3 hours. ยัง I ทำงาน become อ more ยู่ serious with และ my มีครอบ practice. ครั I ว still work ควรป and ฏิ I บัติ have อ a ย่างไรต่อ family. ไปครับ เพิ่ม What มีส should I ติก็ do? ถูกแล้วนะ Just รัก be ษาศีล mindful. มีสติ จิตมันก็ค่ Observe อย the ๆ พัฒนาไปเอง precepts. แหละ Be แล้วก็ mindful, พยายาม and then ชว the นไว้ mind will ให้ภาว develop นา on ด้วย its นะ own. And try ถึง to เวลาก็พา get กัน your ภาว wife นา to practice with you. ถ้าเราภาวนาด้วย So กันทั้งบ้าน โอ้ if ย มี your ความ wife สุขมากเลย practice together, บ้านมัน the จะสง family บสุข practice together, ค the ล้าย family ๆ ศี will ล be และทิฏฐิ peaceful. เสมอกันนะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความ It's สุ just ข like you guys will ถ้า be เรา happy because ทำได้คน you หนึ่งอีกคน have หนึ่งกว่า the เนี่ยไม่มี same ความสุข views. But if ค่ someone is อย ๆ กล่อม practicing เก and ลา the other คน one รอบ isn't, ๆ ตัว then you เรา won't have enough ให้เขา you don't have ภาว you นา don't share the นะ same levels. โดยกา So รเปลี่ try ยนแปล to งตัวเองให้ persuade เขา other เห็นนะ people around you by เปลี่ยน changing แปลงตัวเองให้ yourself เขาเห็น ให้ to เห็นว่า show เออ them, เรา to ภาวนา persuade แล้ว them เรา to ดีขึ้น practice มี with ความ you. สุขขึ้น As you become เป็น happier การจูงใจให้คน and ร you อบ ๆ ตัวภา become วนาด้วย better, ทำได้ดีนะ it's a เบอร์ way of 5 persuading แต่ขณะ the เนี้ยจิต people ออกน around อก you. ดูออกไหม Number 5, can you feel that the จิต mind มัน is ไม่เข้า sent ฐาน out? นะ At ข this ณะเนี้ย moment, the mind is not at its home base. เออ เห็นไหมมันไม่เหมือนกัน See? You see that's a ถ้าไปอยู่ difference? ตรงนั้นมันจะสบายเพลิน So ๆ ไป if the mind sent out, you feel ถ้าย้อนเข้า comfortable, มา you รู้ feel สึกใน like กายในใจ happy เห็นทุก over ข์ there. But if you come back to the body เห็น and ทุกข์ เห็น mind, โทษตัว you นี้ see นะ the ก็จะ suffering, ละกาม you ได้ see เห็นไหมปีติก็เกิดแล้ว these, ก็เกิดได้ see, the joy arises. เบอร์ 6 เบอร์ 5 ดีแล้วทำอีก Number 5, what you do is เบ good. อร์ 6 Continue to do more. ปฏิ Number บัติใน 6, รูปแบบได้เห็นส my ภาวะ former ต่าง practice, I ๆ could คิด see ว่าพอ different ไปได้ phenomena. เอาตัวรอ I ด think ได้ I can still แต่ก็ make ได้เห็นว่าการปฏิบัติในชี some วิ good ตจริง progress. แพ้ But ไม่ in เป็น daily ท่า life, สติไม่ it's ทัน really hard. เหมือนไม่ประสบ Unless ความ it's in สำเร็ formal จ practice, I อยา feel ก like I เข้า don't ใจ have the ชีวิต mindfulness จิต during ใจให้ daily มาก life. ขึ้น I would ควร like to ทำอย่างไร understand ดี my ครับ ก็ life, ควร my ทำให้มา mind ก more. What do I do? ทำให้ So มา what ก do เจ I ริญ do? ให้มากนะ เห็น So ไหม you สติ just นั่น do แหละ more, practice more, ส be ติถูกต้ mindful, อง สมา practice ธิ your ที่ถูกต้องก็ mindfulness. เกิด When you have the correct มีสมาธิ mindfulness, ที่ you ถู have ก the ต้อง ส correct ติระลึก samadhi. รู้รูป When นา you ม have ก็จะ the เห็นความจริง correct อย่างถูกต้อง samadhi, you see the หลักของมัน truth ก็มี as เท่า they นี้แหละ truly are อย่าอยา correctly. กได้เร็ว That's นะ principle. ถ้าใจ Don't โล have ภ the ใจเร่า desire ร้ to อน rush ภาว through นาแล้ว things ไม่มีความสุข because your mind will become อย่าหวัง heated. ผล You won't ทำไป have เรื่อย ๆ แล้ว happiness. ผลมันมาเอง Don't aim for the results. The results will come on its own. Just อย่า keep น้อม doing จิต it. ลงไป ที่น้อม Don't ไป bring the เดี๋ยวมัน mind จะติดนิ่ง and then it จิต will เป็นธรรมดา be stuck in แล้วมี stillness. สติเห็น Let ความ the เปลี่ยน mind แปลง act ของเขาไป naturally. เรื่อย Let the mind ๆ อันไหน behave ดูจิตไม่ naturally. ได้ก็ดู Observe กา the ยเคลื่อน changes. ไหวกาย If หยุ you ดนิ่ง cannot อะไรไป observe the mind, just observe the body เบอร์ change. 6 ก็ใช้ได้นะ วันนี้เก่ง ๆ ทุ Number กคน 6, เลย you are good. Today, you guys are really good. All of เบ you อ are ร์ 6 อย่า really อยาก good. นะ Don't have the ถ้าอยาก greed. แล้วใจจะเร่า Number ร้อน 6, เริ่ when ม your จะ mind has the greed, the ไม่ mind สบา is ยใจ just gonna feel heated. It won't be มรรคผล comfortable. ไม่ได้ได้มาเพราะอยาก แต่ได้มาเพราะ The สิ้นอยาก enlightenment will not ที่สิ้น come อยากเพราะเห็ because น of ความ your จริง desire. ของรูป It นาม will ขันธ์ 5 come ว่า only ไม่ when น่า you รัก ไม่ no น่ายึ longer ด have ถือ desires. มันก็หมดอ You ยาก see the truth หม that ด the อยากก็ five หมดยึด หมด aggregates ยึดก็หมด are ทุกข์ nothing to be held on to. แต่ถ้าอยาก So when ให้ you พ้น no ทุกข์ longer have ไม่ the มีอยาก desires, อะ the ยั suffering งไง to ก็ be ไม่พ้น away. When you have the เราไม่ต้อ desire งไปอยาก to มัน get rid of the ผลมัน sufferings, มาเอ you ง ทำ won't เหตุไป get เรื่ rid อ of ย the ๆ แล้วผลมัน suffering. เกิด You เอง won't นะ end the suffering. อย่าเร่า You ร้อน can only do the causes, but เบอ you ร์ will 7 cannot rush the เบอ results. ร์ 7 เบอร์ 4 ผิดแล้ Number วนะ ตร 7. งเนี้ย Number 4, that's a ใจ mistake. ทื่อ ๆ แล้วเบอร์ 4 The mind is เรา dull ไป
at this moment. Number 7. ภาวนาโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน My practice is by chanting, do sitting meditation, walking meditation, trying to see the 3 characteristics, but the mind cannot do the insight, getting the insight on its own. There was one time there's an automatic sati that the anger arises during my driving.
ช่วงที่ภา see ว my นาได้มาก conceit, can see จะ my มีเสียง ego. วิงวิง When มา I ใน the หัวเกือบ practice ทั้งวัน quite ข well, อ I คำ get ชี้แนะ this สิ่งที่ควรปรับ this ปรุงครับ buzzing noise in my ears. Would you please provide guidance? รู้สึกใช้ความเคลื่อนไหวของร่างกายนะเป็นอารม Can ณ์กร you รมฐาน feel? นะแล้วมัน Can จะเห็น use ส your ภาวะ body ชัดขึ้น movements, ร่างกาย and กระ then ดุก you'll กระ be ดิกตามธร able รม to ชาติ see. นะรู้สึกไป Use เรื่ your อย body movements as your meditation มันจะ object, ช่วย and ให้ you'll เรา be ก้าว able ห to น้าได้เร็ว see ขึ้น the movements of the mind more clearly, and ร่าง you กาย make ขยับ progress เนี่ยรู้สึกไหม faster. ธรรมดา See the body moving? Can you ไม่ไป feel แกล้ it? งข Just ยับ feel it นะ naturally. ที่มันขยับ Don't ที pretend แล้ว to รู้สึกไป move. เรื่อย Just as you ๆ เดี๋ยวมั move, นพัฒ just นา feel เอง it. แหละ มาได้ Just ดีแล้วล่ะ keep feeling it. You are on the right track. เว And ลา then you ได้ยิ start น to เสีย see ง the วิกๆอะไรจิตจะไหล when you ไป have the ที่นั่น buzzing ก็ noise รู้ in ทั the นนะ ear, as the จิต mind มันหลง moves to that noise, just be aware แล้ of ว it. จิ The ตเรา mind มัน is จะหลง lost. ไปทางไหนทางตาทางหู The mind is ทางใจ lost อะ in ไรรู้ whichever ทันไป sense เรื่อย doors. Just be ๆ เราจะรู้ mindful, ทันได้ดีนะ เราเคลื่อนไหวเรา and รู้สึ then ก you ไป be mindful as you ใช้กาย you เป็น you วิหาร you ธรรม make นะ good progress. If แล้ว you ส use ติ ส body มา as ธิ your ปัญญา meditation มันจะแข็ง object, แรงขึ้น and then the เบอร์ wisdom will 8 get stronger. Samadhi will get stronger. เบอร์ Number 8 8, รักษาศีล 5 สวดม I น hold ต์ the นั่ 5 งสมาธิ precepts, เดิน do จง the กรมทุก chanting เช้า and เย็ sitting น meditation and เข้ากร walking รมฐานวัด meditation ที่อังก mornings ฤษ and nights. ปฏิบัติไป I แล้ go ว to เห็นพระ practice พุท in ธรูป England องค์ปฐ at ม a temple in เป็ England. นแก้วใส I would see ลอย the มาที่ท้องสว่าง Buddha มาก image จากนั้นเห็นพระพุทธ that's รูปดับ clear ตัว and ผู้ถู comes ก to รู้ my ดับ comes inside my ตัว stomach, รู้ดับ and ทุ then ก the อย่าง Buddha ดับ image would ควร disappear. ปฏิบัติต่อไปอย่างไร The คะ consciousness disappear. ตัวผู้ Everything รู้ดับดับ disappear. ดั How บ do แล้ว I เหลืออะไรบ้าง progress? ไหม How do I proceed? When the ไม่มีอะไร nowhere เลยใช่ไหม disappear, anything else ยังเห left? ลือความรู้สึก It's อยู่ไหม empty. Can you still have feelings? Can you still ยัง do? มีความรู้ Is สึก the ตัวอยู่ feeling สัก still นิดอยู่ไหม remains? You have any mindfulness that remains? อันนั้นจิตมันเข้าสมาธินะ That's good. จิ The ตมัน mind เข้า just สมาธิ gets into ถ้าเดินแนวสมาธิ samadhi. อะตอนที่เราออก If you จาก go สมาธิ down เนี่ย this route, when you come out, ดูกายเยอะๆเลย keep observing the ร่างกาย body. เราเนี่ยไม่สวยไม่งาม Observing the ไม่ body เที่ย that งเป็น it's ทุกข์เป็นอนัตตา foul, it's not นะ beautiful, ดู it's ไปเลย subject to 4 the ประ three การ characteristics, อั it's นหนึ่งเป็นป impermanent, ฏิกูลอสุภะ it's อันที่ under 2 ไม่เที่ย oppression ง to ที่ change. 3 You can มี observe แต่ the ความทุกข์บีบ foulness. คั้นอยู่ อัน You ที่ can 4 see that เป็น it's แค่วัต just ถุธาตุไม่ใช่ตัวเราของ impermanent. เรา It's just ดู elements. พวก It's นี้ให้ not เย us. อะๆ It's นะ not self. Keep ไอ้ observing ที่ทำ this. อยู่มันเป็นแนวใช้สมา Whatever ธิ you น do, it's ำนี่ตอนเราทำ what ส you มา do ธิ is จิต when you รว have มลงไปแล้วเหลื samadhi อความรู้ leading สึกอยู่นิ wisdom. ดหนึ่งอัน When นี้ you ยังใช้ have ได้ just a little bit แต่ of ถ้าความรู้สึก mindfulness, ดับหมด that's เลย still ใช้ไม่ good. ได้นะ But if อันนั้น everything เป็นลมลุก disappear, ฟัก that's not good. ใช้ไม่ได้เลยอย่างนั้นนะ Otherwise, อันตรายที่สุดนะ อันตรายคือ you'll จะ be เกิด a มิจฉาทิฏ formless, ฐิ you'll be a formless นะที่ตราบใด Brahma. ที่ยังเหลือความรู้สึกอยู่นิดหนึ่งก็ยังดี แต่เมื่อเราออก So จาก as ส long มา as ธิ you แล้ว still have พิจารณาร่างกาย some ลงไป นะ feelings, ในแง่ some ของปฏิกูลอสุ mindfulness ภะ there. ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา 4 อย่างเนี้ยพิจารณาลงไป So เรื่อย practice, observe the ๆ แล้ว body จิต as you มันจะ come เดิน out ต่ of อ it. ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปพลาดพลั้งไปอยู่พรหมโลก Otherwise, นะไป you เป็นพ get ระพรห into ม the ระเบิดนะ Brahma realm, อย่าง and พระ it's พรหม really hard. คนไทยชอบเชิญมาเฝ้าหน้าร้าน And อยู่ then ข้าง they ถนน always invited ถึง to เวลาก็ให้กินมะ be พร้าวอ่อน on the กับ side of ไข่ the road, and then you get นะ to get เขา a ก็ lot ค of งเบื่อมาก coconuts เล and ย eggs. I'm sure a lot of ตัวนี้หลงไหม Brahmas, รู้สึกไหมเบอร์ 8 goddess, เมื่อกี้เนี่ deities ยหลงแล้ว are tired of all เนี่ย these ความรู้สึก offerings. ตัวอยู่ตรงนี้ So ตร the งนี้ไม่ mind's ใช่แล้ว lost. See, ความ this ความรู้สึก mindfulness ตัว is right เกิด here. ขึ้นตะกี้เนี่ยตรงที่เรา So ไม่ the ได้เจต mindfulness นา that arises, that moment ตอน when เนี้ย you เรา it เจต wasn't นาที่จะควบ intentional. คุมตัวเอง Now you นะ have the intention อันนี้ to ยังเป็นค control วามรู้สึก yourself. ที่ไม่ดีเท่าไหร่หรอก No, this is not the แต่ right ว่า kind of มันติดอยู่ mindfulness. ตรงนี้เราพิจารณากายไว้ เดี๋ยว But มันก็หาย observe the body, it will just disappear. You วัน stuck นี้ in เทศ this ได้ฟังแค่ stage. นี้นะ That's it for today.